medan foto. Dek remung nak sandalan dia sandala. Wah tebel di bobok. Sandal. Sandal tebel di bobok. Remblong tu. Remblong tu. Hah? Oh. Ilah kekernya. Tak tahan lagi dua lah nak tanah. Kemarin beli nongkok le nyos. Lah pam cambu kemarin. Tinggal jocol. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.